Malawi Today. Chaka cha 2025 tikuchikwangula tsopano. Ichi chinali chaka chimene munali zosiyanasiyana, osayiwala zisankho, munali makampeni mmenemo. Programu ya Kulinji akuzukuta china chilichonse chimene chidachitika mchaka chimene chitateni tikhale limodzi kuti tionere programu imeneyi. Mawa bwino kwa inu nonse, tikulandireni ku programu yathu ya lero ya Kulinji pa 31 December chaka cha 2025. Lero tikukwangula chaka chimenechi cha 2025, lachitatu lomaliza mu chaka cha 2025, Kulinji omaliza mu chaka cha 2025. Ili ndi tsiku la mtengo wapatali kwa basi. Mu programu ino ya Kulinji tikhale tikuunikira nkhani zosiyanasiyana zimene takhala tikukupatsirani mu chaka chimenechi cha 2025. Ndi nkhani zambiri zimene zachitika mu chaka cha 2025, kuyambira za umoyo, ndale, chitukuko, zambiri zachitika mu chaka chimenechi cha 2025. Koma ndisanayambe kutambasula thumba la lero, ndipereke moni. Mwadzuka bwanji wayana shunga? Inetu ndadzuka bwino leya. Ndipo pamene umafotokoza kuna kuti chaka chino kwachitika zinthu zambiri, ndimati audumpha bwanji chisankho chifukwa ndi chinthu chimodzinso chachikulu chimene chachitika mchakachi. Tikhalanso tikuyang'anira ndithu anthu osiyanasiyana amene akhala kuthandizira ntchito kuti programu iyi itheke mchakachi. Ndi programu imene anthu ambiri amayimvesera, ndipo cholinga chathu kupita 2026 nchonena kuti moto umene tinawoyamba mchaka cha 2025 tipitilire ndipo ufikire madera onse Malawi aziziwa kuti chikuchitika nchiyani. Ndi nyimbo ija ikamayimba nkumanena kuti kwanuko chikuchitika nchiyani, kodi Kulinji Malawi Kulinji at Times Radio tatiuzani ife ntchito yathu ndi imeneyo. Ya zona zake zenizeni kuti yayi ife timayesesa ndithu kupita pa ground ndikumakaona kuti kodi kumeneko kuchitika zotani, nanga Malawi eni akuti chani pa zimenezo kuchitika mdziko la Malawi. Ndi tiyambe kuti chaka cha 2025 chinali chaka chovuta kwambiri kwa Malawi, komanso ndi chaka chimene Amalawi sazachiwala pa zifukwa zimene tikhale tikuzitambasula mu programu yathu ya lero. Tiyambe ndi nkhani kuti mu 2025 tinayamba movuta kwa basi. Ndi chaka chimene tinachiyamba ndi kuvuta kwa mafuta, kuvuta kwa forex. Ndi chaka chimene anthu amati akamafuna kupita kumalo achikondwerero mu January, February, March mafuta amasowa. Ndi chaka chimene chinali ndithu chovuta kwa basi kumbali imeneyi, komanso kukwera mitengo kwa zinthu. Amalawi chaka chimene chamati akapita pansika kupita kuti akagule sugar ampeza mtengo wina, mashopu mtengo wina, kunjaku mtengo wina, cement amati akapita akapeza mtengo wina, kunjakuso kodi kunalitu anthu awiri amene amapezeka ndi katundu. Nsika uvomerezeka bwinobwino umenewu nde unali ndi zonse: sugar, mafuta, chimanga, komanso forex. Nde kunali nsika wina osavomerezeka. Nde makamaka kumbali ya sugar ndi mafuta, nsika osavomerezeka unafika ndithu m'magwalala kumaochita kuona anthu akumizi nawonso kuti atsegula maokala awo a sugar komanso mafuta a galimoto ndi kumagulitsanso mitengo yawo. Nde chinali chaka ndithu chovuta kwambiri kwa Malawi. Komanso mu chaka chimenechi kunali nkhani ya anyamata azikwachi. Sitingakambirane pano zimene zinachitika mu 2025 opanda kukamba nkhani imeneyi. Kunali anyamata aja azikwanji chifukwa cha zimene zimachitika mdziko lino, nkhani ya kuvuta kwa forex, fuel, kukwera mitengo kwa zinthu. Nawo anthu amene amamenyera ufulu kwa Malawi pa nkhani zosiyanasiyana amapita ku nsewu kuti akachite zinthu zina. Komanso takamba kuti kunali nkhani ya chisankho. Nkhani ya chisankho imeneyi pali zina zimene anthu amenewa ku chisankho kumbukirani kuti anavuta smartmatic anavuta ameneyonso tikhaire kuntambasula mu programu iyi. Nde pali nkhani zambiri ndithu zimene zachitika mu chaka chimenechi, komanso sitingamangokamba nkhani zolakwika. Kunalinso nkhani zina zachitukuko zimene zinachitika mu chaka chimenechi cha 2025. Kunali nkhani ya misewu
yapamwamba imene inamangidwa mu mzinda wa Lilongwe komanso madera ena. Tinaona msewu wa M1 kuchoka pa 10 ya Kamuzu International Airport mpaka na kukafika kumpoto. Tinaona nkhani zimenezi zikuchitika ndi mwina muona ngati ungonena koma ayi ndithu pena tizilowesa ndithu the actual programs, the excerpts of programs that were broadcast throughout the year in this Kulinji show. Ndiye tikhale tikumva limodzi nkumakambirana koma komalizira kwenikweni timatengera somwe umene ukuthokoza onse amene akhala akutithandiza program iteke komanso chaka 2026 kuti masomphenya athu ngotani. Chabwino ndiye pamayambiriro tiyambe ndi nkhani imene tinayamba nayonso chaka chimene cha 2025 imene ndinatchula kukwera kwa mitengo ya chakudya, kuvuta kwa mafuta a galimoto komanso sugar. Wayana chaka chimene wachiona motani pa zinthu zitatu zimene ndatchulazi: food, fuel, forex. Ndipo mwina ndisanalowe kumeneko mandikumbusa Sambanda Junior metango sinthana naye kuti pachazulo kunali mapereka maoda UMP amene wanda Urban Music and People. Best Radio Award yapita ku Times Radio. Tizombere manja. Ayi ndithu wireless imene inde kuti atenga misa kuzatengaso icha ya marketing panonso UMP tatenganso ndiye kungothokoza chifukanso cha inu amene mmatimvera chifukwa kopanda inu programu iyi singakhale wireless singakhalepo. Wandifusa za ma F atatu nkhani ya forex, nkhani yokhuzana ndi mafuta fuel komanso nkhani ya chakudya food. Zinthuzi ndizogwirizana ndipo amalawi amene mukumvesera wireless ena amene mukutionera pa Times 360 Malawi titaumatenga ndale ndikumazisiya kumbaliko tikamakamba zinthu zimenezi chifukwa if a country does not have food, if a country is insecure in terms of food, ndiye kuti palibe chabwino. Chifukwa anthu amayenera kuti adye ncholinga choti agwire ntchito, akapanda kuti sana adye kapena if they are not secure in terms of food ndipo vuta kuti atuluke nyumba zawo akakhale productive citizens. Akuti a hungry man is an angry man. Kuopya munthu wanjala ngopya zedi. Ndipo chinanso chimene nganene kuti pa mavoti aja zimaoneka sura anthu ena anali hungry chifukwa kuvota kwina kuja kunali kwa nkwiyo. So that's what happened. So this government must know kuti munthu wanjala ngopya zedi ndipo ayenera kunena kuti achite china chilichonse chimene angachite ngati boma to make sure tikamalowa makamaka chaka cha 2026 pakhale food security. Kuchoka pamenepo pa nkhani ya food security then tikampe nkhani ya forex. So nkhani ya forex netikupezeka kwa ndrama za kunja mdziko muno ena mwina samatha kumvesesa kuti kodi forex ndiyo kufunikira kwambiri bwanji. Forex ndiyo kufunikira kwambiri chifukwa ifeyo ngati dziko katundu wambiri wofunikira amene timagula kunja sitingagulire makwacha ayi. Timagulira ndrama zimenezi madola, timagulira ndithu ndrama za kunja. Ndiye makamaka nkhani ndikamakamba mafuta, mankhwala, mafeteleza, those are usually the items amene amachita rekin amene amatenga kwambiri forex malai muno. Nkhani ya feteleza, mafuta komanso nakambapo nkhani ya fuel zonsezo. Ndiye akakhala kunena kuti tavutika kumbali yopeza forex zimachita affect kapena kuti zimakhuza china chilichonse. Kumbukiraninso kunena kuti timakhalanso ndi mwayi onena kuti mwina tizikagula katundu kunja tiyerekeze ngati magalimoto ambiri amene akuyendesa magalimoto malawi muno timayendesa ma second hand vehicles aku Japan kapena maiko ena ati fairly used third user. Ndiye kuti ukatenge ku Japan galimoto sungatengere makwacha umatengera ma dollars, and that's why you found kunena kuti galimoto imene poyamba inali $5,000 kunoko timagula less than 7 million or so. Panopo galimoto imene yoyo ndi kuthamangira ma 20 million chifukwa mtengo wake akuisa ntchito black market. Musapite kutali. Kamira kenikenika. Yes, kamira. Munthu mati ineyo ngati sindingakhale ndi galimoto ina yake yapamwamba koma kamira kokha nditokhala nako faka kanali pa 800,000.
kamira ukumbukira umati ukakagula kanali pa 1.2 pano patu sunga ukaonkhesera zonse kamafika pa 1.2 pano patu 1.2 yo mungopita mukagule sugar mukagule sugar mwina ndi nyama yongoja ti masiku tochepa ndimafuna ndikende manga pamene pankhani ya magali mototi panopa mwina 15 million kuti ukaipeze 15 16 mwinanso 20 nkhani yake ndi imeneyo chifukwa chakusowa kwa forex sikuti magalimoto asintha mitengo kunjaku japaniko ayi koma nkhani ndionena kuti ifeyo tipeze dola poti tikukanika ndeti umapita pa black market nde malo aja nyamata amatigulisa ndalama zosiyanasiyana nde zulo ni makampa ndi munthu amene akugwira ntchito ku bureau mtauni mu koma sindichula dzinalo dzina la bureau amanena kuti nimamfunsa kuti koma business anu ikuteka chifukwa ndani amene angafune kukasintha ndalama yake ku bureau black market ilipo ndamanena kuti ungakhale ineyo sindingakasinthe ndalama kunje ku bureau ayi ndikasintha pa black market chifukwa the parallel market is offering 5,000 pano muna 4,300 naona dzulo akulemba zimene koma ena afika mpaka na 5,000 now versus 1,751 kodi munthu utakhala kuti uli ndi dola zona nkumayenda kuti ineyo basi ndipita uko ndikasintha ndalama ku banki muona kuti ngakhale asogolere amene akapita malendo akunja change chosala madola zaje samasintha ku banki ayi tisanamizane pano amapita nayo ku black market komanso anyamata ena amene amakhala ndi ndalama za pa black market ndatsikana satsa mangota anyamata okhaokha ngakhale atsikana amene ndalama zawo zimakhala kunena kuti mucheze nawo amaulula ndipo ndalamazo zimakhala zikuchokera manja kapena kuti mmatumba mwa anthu amene ali akuluakulu omwewa abomawa ndiye iwowa amakhala kunena kuti akutenga ku banki ndalama icha imene tikufutikira kuti ipeze akapita maulendo akunja akamabwera kumeneko ndalama dolayo enanso kunjako amatha kupita osakagwisa ntchito kashicha ndipo makagwisa ntchito kadi kashija nkuitenga ndikubwera nkuzasintha ife nkumaoneka ngati anthu olephera iwowo ndopambana koma nkhani ili imene ya black market so mchakachi black market inavuta kwambiri and I must say kunena kuti pamene mpaka tinaona Reserve Bank governor akusinthidwa mchakachi you know we saw that then parasinthidwa governor kenaka tinazaona kuti boma lasintha litangosintha boma pa 16 September kwacha ija inaona ngati kuti it's gaining strength dola ija lukanga ngati kuti iya ikusika mpaka na 2000 jakuti ndi anthu amati iya muona nkulukuta moyo APM inafika cha kuma 3000 inafika cha kuma 3000 no mpaka ma 2000 something I know someone in Limbe amana nduza about ntengo meneo koma panopa as I speak yakweranso mpaka na 4,000 jakuti enaso mpaka mathamangira ku 5,000 so mkanduza nkhani ya forex ndikuza ndi mchakachi it has been a roller coaster ride kuti nthawi ina tinayindika chikhulupiriro kuti mwina apaziyenda apo khala ngati zabwereranso so kusapezeka kwa dola nimalize motero kwachita affect ma businesses so ambiri pala malayo amene leya chimene amachita amapita kunja kugula nsalo pala malayo ena amene amatuluka ndikukagula katundu wina South Africa ena amakagula katundu ku Dubai ku China ena katundu ngakhale ku Turkey ku America panopo anthuwo mashopo awo survival has been very difficult for this year chifukwa ndalama yo dola sikupezeka so kumbali ya forex ndikape motero ndiye forex ikuchita affect mafuta chifukwa boma apart from kuti ndalamazo ilibe zoti ikagulire ndiye kulinso sono nkhani ya ma interest osiyana pa nkhani ya mafuta mayo amalawi anakata aziwe zimene zimachitika ku mafuta timapezeka kuti ngati dziko nthawi zina tikugula mafuta odula mcholinga wina dobadoba afuna ajepo yake nayo kuti zimene ziteke kuti ziteke zimene zozo middlemen aja amakhala kuti akudziwa na ndiye simunamalize ayinaja simunamalize pamene mbovu ndamaliza nkhani yakuvuta kwa fuel simunaikambe kwambiri chabwino titero kuti kuvuta kwa fuel kunapezeka zonena kuti anthu amagona ma filling station and ena chifukwa chogona ma filling station apangidwa chipongwe
tisakambe sonkhani yongogona mu filling station. Even my filling station machitika chinyengo. Kupezeka zonera kuti uthire mafutawo nde kuti ugwese kena kake. Ndipo mafyo attendant ajo samango aona choncho mafuta akasowa amene aja amakhala ma president simasewera. Amanga nyumba agula magalimo. Oh, I'm not surprised. I'm not surprised. Ena machita unena kuti munde monje zirapo zingati kati mufuna full tank. Ukanena kuti ya 10 pina ya chepa. Kuti fuel attendant wafika pamenepo. Ndena kumatera akaujera ni kuti. Malawi wafika pamenepo in terms of just umuntu watu koma kunkhani ya mafuta tinenenso kunena kuti mafuta kusowa kwake kunachita affect production. Chifukwa so tinaona ngakhale nthawi ina kumaona kuti production ya zinthu zina katundu wina sakupangika chifukwa cha kusowa mafuta. So ndikafika ku nkhani ya mafuta ndikuuzane uzaonera kuti tamva nkhani zochuluka mchakachi yayi mafuta akubwera yayi panopo basi it will be okay. Kupeza sizikuteka yayi kuli ngalawa imene nyamula mafuta imene kubwera takaija kutenga nyamata athu kuno ndikupita nawo kukaonesa kuti komatu zitheka mafuta aja for the first time in Malawi. Okay, mbuyo mu mafuta sikuti anasowa kwambiri apa tizinena chilungamo kuti mbuyo muso mafuta akhala kumasowa kumapezeka komano nthawi it was worse kwambiri. Ndi nthawi imene tinaona wayana kuti mpaka na mafuta kutenga atola nkhani boma kuononga ndalama kuti anthu akaone mafuta. Ndi chaka chimene cha 2025 imene tinaona zimenezo kwambiri. Tinazoonadi ndithu zimenezo kuti mpaka nangati dziko kuononga ndalama kumalipirira atola nkhani malogona ndalama ma air ticket kuti tiyeni mukaone mafuta abwera ku Tanzania. Ino zimene zijasimna apasidwe nawo tatenti tikambe nkhani ndiye muli pomwepo unanena bwino kunena kuti it's not the first time we want to be balanced. Muchaka chaka chimene malemu former president Bingu Mutharika amamwalira 2012 mafuta anayeso kuti afika povuta. Forex inene kuti yafika povuta koma kwambiri inachifukwa cha ubale unasokonekera pakati pa dziko la Malawi ndi maiko akunja maka dziko la UK imenenso by extension inapezeka kuti ubale uja wakhuza onse maiko akunja amene amatithandiza. So tinene kuti inavuta kwambiri ndile mmodzi amene nakhala pa maqueue mu chaka cha 2012 but as we're saying mchakachi chaka cha 2025 khala ngati kuti tinafika so pa mlingo wina. Chabwino osaiwala tionjezereso pa nkhani ya chakudya chakuti tinaona anthu akudya chiteze mu chaka chimene cha 2025 chifukwa chakusowa kwa chakudya. Fast forward mu September munapezeka zokuti mwachitika chisankho. Yes. Ndipo chisankho chimenechi chitachitika zinapezeka zokuti yayi boma limene linalipo lidagwetsedwa. Ndi chichewa cholondole kuti boma lidagwetsedwa. Yeah. Akuti boma lusilisinda. Koma utsogoleri umene unalipo. Amalaya nanena kuti yayi tione wina. Tibwereze umene unalipo uja umene unasinthana ndi kutibwereze. Tinaona kuti mu chaka chimenechi 2025 pa 16 September Amalawi anapita ndi kukaponya voti. Ndipo voti imeneyi yataponya malingana ndi zinthu zimene zakhala zikuchitika zaka 5 zapitazo anaona kuti yayi ndi chanzeru kuti abwerenso a Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamulire dziko limeneyi. Ndiye tinaona ndithu after chisankho cha pa 16 September kuti anthu ataponya voti zinthu zinatembenuka. Ndiye kuti utsogoleri umene unalipo otsogozedwa ndi Lazarus Chakwera kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party unachoka ndipo Amalawi anayika utsogoleri wina umene ulipo pakadali pano. Pano tikamba pano utsogoleri umene wakhala miyezi itatu. Koma chisankho chisanachitike panali nkhani zina zimene zinavuta kwambiri za smartmatic. Kuti anthu sankakhulupirira smartmatic makina amene bungwe la MEC limenereka kuti ligwiritse ntchito pa chisankho chimenechi. Ndiye tinaona zambiri mwina wayana mwachidule tangu fotokozera tisanasewere tsopano
zina mwa zimene tinaulutsa zokhuzana ndi nkhani zimene zachisankho komanso zikwanje program imene yakulinji. Ngati pali munthu mmodzi amene mchaka cha 2025 anakumana nazo ndiye wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission, bungwe loyendetsa chisankho, mayi Annabel Ntalimanja. Ndipo mayi Annabel Ntalimanja anali munthu mmodzi amene amadedwa ndi anthu osusa boma nthawi imeneyo. Maka mosokozedwa ndi chipani cha DPP. Sindiudzoti ma press conference angati amene anapangika ndi atsogoleri a DPP kunena kuti amayiwa achosedwe ndi mwana wa George Tembo, komanso amayiwa ndi akongolesi amene satithandiza afuna abwerese chimashini chi mathematiki azabere zisankho zoyankhula zinali mbwe mpaka nawena adapita ku court. Koma mapezeka zonena kuti mayiwa adachita survive. And that's why life is very ironic, because after chisankho anthu omwewo ndi amene panopo kwaona amayi Annabel Ntalimanja amachita kuomba m'manja, panopo akulandira maodi, pano akulandira kaya kuti chani, anthu kumati koma zona so zinali mchaka cha 2025. Ndiye mathematiki ndi njira imodzi imene anakhazikitsa bungwe limene la MEC kuti itithandize kuyendetsa chisankho, chifukwa izizi zomawerengera pa paperless nthawi tikupita mu digitalization dziko lonse lapansi pano. We're going to a digital era. We are already in a digital era. Tieni nthawi zina tisisintha mapepalawa mumapezeka mukumbukira ina nthawi ina kumeki kunapeza kuti mapepala osapya warehouse desi zofuta ndiye timapita using biometric systems kumanga khale kalembera wake amakhala omalika zala mati jambula nkhope nkumatani anthu sanali satisfied. Ndipo tinene pano kuti alipo anthu ena amene they had bad experiences with this mathematic ngoti system imene ija chifukwa even po voter analipo anthu ena amene verification timapanga manual verification kuchita kutenga munthu nkhope nkuona chipepala pomwe ena verification inagwirisana ntchito njira ya makono ya makina ija yokuti kuyika chala chako nkuona kuti yes awayana chunga ya malikano analembesade akavote. So tinaona kuti panali mpungwe ochuluka pa nkhani imene ya mathematics, but at the end of the day koti linalamula anzathu a DPP atapita ku court, and this judgment was given about a week before the election kunena kuti inu bwanji taendesa ni motele for the sake of kuti pakhale mtendere komanso mbali zonse ziwiri zikhutisidwe chisankho chinayendesedwa nkhani ya mathematics. Ndiye mwina Mungu kukumbusaso sinali mathematics yoka pamene mapita ku chisankho kumeneko ma alliance anavuta kwambiri koma mwina ndisileke pamwepo usewere zimene mafuna kusewera kale. Inapa ndimafuna nonkhani yazikwanje kuti tili pa mathematics panatuluka anyamata ena motsogozedwa ndi mkulu wa bungwe la CDD anamiwa kuti ife tukachita zionetsero pomwe pacha munanena pa Ntalimanja kuti ife awawa tufuna atule pansi udindo wawo nde anatuluka ukachita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe nde kumeneko anakumana ndi zikwanje nde tufuna tingowalawitsako anthu pang'ono zina zimene tinakambirana mu program yathu yakulinji mu chaka chimenechi pa nkhani yokhudzana ndi zikwanje. Mukupeleka chitetezo mwina kukulu mukupeleka chitetezo mudziko mukuzoti mwachita bwino kwambiri kumbali zambiri ndifake dziko la Malawi limene lichitabwera kwa nkhani ya kupolisi koma pa ma-incidents awawa sizidachitike bwino ndifake nkhala president alodandaula nazo ndifake nkhale tosefe tilodandaula nazo. Honorable Minister, you were also a victim. Mwati fotokozeka. No, let us not talk about my issue. Kubera kuti nkhani imene tukamba pai ndi nkhani yofunikira kwambiri. Komanso ma donors ayankhulapo pa nkhani imene and they are worried with what is happening in the country. So Timagamba, you also as government, I'm sure you are worried also. Tukamba nkhani yokuti achitetezo apolisi amene tukakamba apawa ali pamenepo nkumaonelera zinthu izi zikuchitika. Don't you think kuti apolisi wamwina akulephera ntchito yawo as a minister? That's not zimene zonawo amene anga yankule ndi amene akuyang'anira apolisi kuyambira ku polisi komweko
nkhani yazikwanje inavuta chonchi mu program akandikadusu kichabi zimene tinali nazo mu program imene so munalimba mtima tu munalimba mtima mulimbira mtima minister kodi fotokoze basi tikamakhala pano Malawi azidziwa kuti zimene timapangazi timapangira Malawi timapangira Malawi komanso umafunika kuti ukhale ngati Malawi weniyo osati iweyo. That's true. It's not an easy job. Ndiye tinasakamba titu nkhani imene yazachikwanje, and we must say it kuti mchakachi pali anthu amene avulala chifukwa cha political violence. And to be fair, mbali zonse aliponso ena Malawi Congress amene they suffered. Mukumbukira panali azimayi amene anavulidwa zovala ku Ndirande. You know, you remember mpaka na wina ndithu anamenyedwa chakundirandeku. Taona zinthu zosiyana a DPP ndewosanena azipani zina kuchitidwa zipongwe. So ineni manena kuti kayana khapidwa ndi wa DPP, kana khapidwa ndi MCP, kana khapidwa ndi wa UTM kandi chipani chanji UDF, what we must know amene chanda Malawi. And it's very unfortunate kuti pamene tikufuna kulowa mchaka china cha 2026 ena akhala kuyang'ana mabala amene abwera chifukwa cha ndale, ndipo pamene tikunena kuti aiboma tasintha, now we should move on. Ena they're carrying scars. These are literal physical scars on their bodies, and I'm hoping kuti boma labwerali they will ensure kuti Malawi muno mukhale nkhani ya ufulu pa nkhani ya ndale, komanso tisazaonenso zikwanje zikutuluka kuchokera maka kumbali imene makhala mboma kuchita intimidate kuopseza kapena kupanga chipongwe iwo amene ali mbali yosusana nawo. Wayana nene kuti posachedwa pomba tikhale tikulankhula nanso ndi ma reporters athu kuchokera maboma osiyana-siyana kuti timve kuti Amalawi akuti bwanji. Komano apa ndilinso ndi timanusu tina timene tinali nato mu chaka chimenechi cha tudikira ma reporters kuti abwere ndithu palaini pathu pano. Komano mochepa chabe takamba nkhani ya zisankho. Tinaona tisanachite chisankho pa 16 September chimwemwe chayamba kundibwerera kunali anthu kapereka ma nomination papers, kunali ma candidate kumeneku ochuluka kwa basi kapereka ma nomination papers, ndipo tinaona kuti ma candidate amenewa ankapita ndi ma running mate awo kukapereka zikalata zimenezi chisankho cha pa 16 September chisanabwere. Pang'ono chabe ndifuna ndingo ikako ka conversation kamene tinali nako mu program ya kulinji mu chaka chimenechi, nkhani imene tinkakamba ya ma running mate inunso munali pomwepo, ndi tofuna ati ngomva pang'ono nkhani yokhuzana ma running mate. Itu mmene alankhulira amene upomba nkota nkhani imene tikukambira na tsiku la lero sitikuthera pompa tikuti tikhale ndithu kupatsirani program imene ya kulinji kuchokera kuno ku BICC live kupanga analyze ndithu zonse ma presidential candidates komanso ma running mates, ma reactions anthu kunjaku komanso mkati mwa chipani. Ine ndingopereka information ina yofunikira kwambiri mwansanga tinamba ndi akumbuka chali kuti nsanga iwowa anachita ndi diploma project management kuchokera ku University of Cambridge ya ku UK imeneyo, komanso masters of science and strategic management kuchokera ku University ya Derby ku UK komweko. Anakhalapo treasurer general wa UDF mchaka 2002 mpaka 2004. Iwowa anapita ku parliament kapena kusankhika ngati MP 2004 ku parliament. Anali second vice president DPP. Ndipo anali minister wa industry and science and technology mchaka cha 2004-2006, deputy minister wa home affairs and internal security 2006-2007, minister of youth and development and sports 2007-2008, ndipo 2008 mpaka 2009 anali minister of health. Ndinthawi imene kunkachitika za mabeda kuchipatalaja. VP vice president 2012-2014, ndipo pomaliza tinene kuti iwo anakhazikitsa chipani cha Freedom Party chimene anapanga register mchaka cha 2017. Ndipo tikapita kwa Mai Jane Ansah mwansanga kubadwa nanelo takumbuka cha nabado 1966. Jane Ansah nabado 1955 amene pa 11 October. Ndipo nzimayi wophunzira ndithu in fact
the only woman amene ndi PhD so far mu mbiri ya judiciary na imba titu ku judiciary anachita confirm zimenezo. PhD yawo ili mu human rights. Ewa anakhalapo ngati attorney general udindo ukulu ndithu mdziko muno, anakhalanso ngati jaji ku court yaikulu ya high court, ndipo mchaka cha 2011 anasankhidwa kupita ku koti yaikulu ya supreme. Iwowanso anasankhidwa mchaka cha 2016 kukhala wa pampando wa bungwe loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission, koma iwo anachita resign pa 21 May 2020 after kuchigamulo chocha ukoti kuti sankho sizinayende bwino. Mkani andale iwowa anayima nawo pa primary elections MP kunchewu kwawo, ndipo kumeneku adalephera kwa chimlirenji. Kenaka chipani apapa ndimafuna tayikira dala apapa mukufotokoza alembi kuti amalawi aonenso ntchito yotamandika imene kulinji inagwira mu 2025 kuwafotokozera kuwatambasulira amalawi kuti adziwe atsogoleri awo. Ndi kwambiri mwina timakhazikika pa atsogoleri koma kulinji sanasiye malo. Timayesesanso kuti angakhale ma running mate oloma MP ena ndiye amene ali odziwika bwino, timafotokozera kuti anthu awadziwe kuti akapange chisankho choyenera pamene tikupita chisankho. Ndipo mwamva tikuyamikirenso nalembi kuti kutambasula zinthu ndiye munayesesa mu chaka chimene cha 2025. Ntchito yathu lenga nkutani kuikonda dziko. Ndi mmene zinakhalira pa ma running mate panali chidwi kwambiri chifukwa panali zipani zina zimene zinabweresa zoyankhula kwambiri. And I'll be very clear, ku MCP poti nchipani chimene chinali mboma sizinkaziwika kuti atenga ndani. So panali mayina ndithu ambiri, ndipo anthu anagawanikana, panali makampu sizimaziwika. But finally on the day imene amakana upereka ma presidential nominations ma papers achakwera, adaitanisa achimwendo, adaitanisa Vitumbiko Mumba, komanso adaitanisa Mai Catherine Kotanhara amene nthawi imeneyo anali osatiso anali Speaker of Parliament komanso ndi wachiwiri kwa msogolero mchipanicho. Ndiye anthuwa anapita ku State House naona zithuzi akawafotokozera kuti iyayi chinthuchi ndapereka kwa Amumba chonde tisalumane. Ndi at least zinakhala ngati kuti tadziwako mwansangako. Koma panavutanso nde pa DPP. Chifukwa DPP nde sitimadziwa olo tinkangomva mayina. Ndiye panali dzina la Rosa Mbilizi, panali dzina la Maijenansa, panali zinanso ndipo munavutika kumabwera ndi mayina panali so zinanso la Msaka. There were those three leading names. Agangata nkatimo agangata nali patali koma amene muja ngati panali candidate amene anachaya njomba anthu umene kujanda nali Peter Mutharika chifukwa anthu samadziwa till last minute. Andi pamene amalowa anthu onse onda achula analipo. Kuzaona pena pake Rosa Mbilizi anali pafupi. Tikana kuti chopera kwambiri uthandoza kuti unkhaya zokudya zinavuta kwambiri. Taona anthu akudya ntosakhala bwino. Unkhani ya fuel wavuta kwambiri paliponse. Zonse zimachita chifukwa chakulekerera. Tikati kulekerera tikunena kulekerera ngati kwa boma kwa usogolero umene unaliponse. Chifukwa akakhala kuti ngati asogoleriwa amaona patali kuti zinthu zizochitika amene zachitikira mwayi. Forex inavuta kwambiri ndipo ikuvuta beme nene panopa ikuvuta manthene inavuta kwambiri pena kuti andalewa amatenga zinthu mazikisi ntchito iwo siwala kuti iwo ndi ndani unene zikuyenera kuti zimadabwisa kuti kumona munthu kuti uyu akupezeka ndi forex yakugulisa pa black market ali kutheka mapanga business imeneyi kuti ufufuze kumakhala kusomba zina zake zikulu kumbuya kwa munthuyo nezipanga business pamwamba pa munthuyo. Mkumbu ya chaka cha tanga kisali chinapita ku Blantyre nakagula galimoto Honda Fit pa 7.8 million. Olaba kifusa galimoto imene yoyo 7.8 million ndio panopa inayokuti IT. Mawiri ufuse galimoto lerolo ndio imene yachepa kwambiri singakwane so even wakamira usakwana. Ndiye ndinakuti chifukwa cha usogolero olekerera. Andale asamalekerera. Izo zipite kuboma lilipo lerololi. Asamalekerere anyamata awo. Taona zikwanje muziko muno. Taona anyamata aso adibira panga zomwezi. Chifukwa pamawa zasata.
zikomo kwambiri. mwachidule chakachi mwomba kuta mote kuti chinali chovuta Chaka chinali chovuta kwambiri kwa aliyense ndithu. linalija nikomwe makhala Livi ni Greenyo banda ni makhala mundola. zikomo kwambiri pokhala nafe program ya kulinchi timalize ndini bwana tina nikumene makhala Fred Soso. makhala kuti Makhala yakusalite kuno kusonga. masula bwanji potambasula chaka chimenechi cha 2025 Mu chaka cha 25 takumananiza mbiri pali zinthu zina zabwino ngati mene wanenera anzanga zovuta zinalipo zabwinonso zinalipo ngati mene wanenera anzangayi. Koyambira munatikakamba nkhani ya mavuto ndimenenso aneneramo kuno kuti takumananiza mbiri munanyamatazi kwanje nkhani ya forex komanso munakusowa zakudya anthu achita chiteze mankhwala mzipatala mulibe zinthu zambiri mafetereza awa zinthu zovutirapo mavuto onsewa amene tingathe kutchulawa zikubwera chifukwa kuti anthu andale amangokhutisa mimba zawo samaganizira amalawi komabe pali zinthu zina zimene tathamuna kuchita bwino ngati mene zinaliti nkhani ya chisankho anthu timakhala ndi maganizo osiyanasiyana maganizo ambiri koma tinaona kuti chisankho chinayenda bwino pano kuti muone amene amayendesa zisankho ali freede panopa china chonse chikuwathekera kuona kuti ali pofu zinthu zijanaziyendesa bwino anakakhala ena kuti sanaziyendese bwino muna athawa adapita maiko akunja akapita muna kukhala obisala koma panopa ali freede futi zinthu zijanaziyendesa bwino zinthu zina ndi zitukuko zimene munatati kuziona muna mulilongwe moja muna kuzomba kuna Sagala Stadium tingapo madero osiyanasiyana tizitukuko tina ndi tinabe ndithu taoneka so kwambiri tikhoza kuyamikira kuti pena zayenda bwino koma pena sizinaende bwino koma tingopempha boma ili limene lilipoli kuti ayesese kuna kuti akomere pange zinthu zokomera amalawi zikumbiri adathokoza kwambiri chinachi mnati Fred Soso kuno kusanze Zomba zikomo kwambiri timalizire pamenepo kuno kuzomba kuti ena alowepo pamalowa. tathokoza kwambiri Jason Malowa kuchokera ku Zomba. Tipite no kudedza. Imamu Wali wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya kumeneko ndawayana madzuka bwanji. Kunonso kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino apa ndi amalawi awiri koma ndatsala ndi malawi mmodzi ndi amene ndicheze naye. Chabwino toyamba tikudziweni dzina. Ene dzina langa ndi Lufeo Bandros ndikuchokera kuno kudedza. Kuchokera pa 1 January chaka chino cha 2025 kutafika lero tili pa 31 December. Mukhoza kufotokoza kuti chakachi mwachona mota. Chakachi poli mavuto salepera zovuta zakhala zambiri ena ngati mbali ya mafuta chani mafuta akhala kuvuta ndithu zero pa Malawi kufika so panopa bindu ambazo zero ndi pa 31 kufika wa top kovola ya usiri karuwa chaka china takajwa kayovuta kwambiri nomba la chitu kuno kudetsa nse ukamba kanse unse unambidwa kalegale kompana vanhu sekusona malizidwe ena vanhu nthawi ya vula anthu akuyenda movutikira chani ndezovuta ndi zambiri so unokudetsa boma mwina kumagawo manali magawo ambiri mwina magawo asetereza kuli magawo aza umoyo apa mangokamba magawo limodzi la msemo ngabangali mbali ya pereza ana uli kusuwera kwa tikambira ngati AIB cha adozera lengeza boma uli pereza jamba mauti umatone na bantu bomanza ati pereza oyamba chimanga chimene ndire pereza ochimiri ma ochi pereza ochimiri akabo mayo wa AIB sana auze uli pereza yamba kulisidwa kiti ndema vuno ndambi na ngamo mbali ya Saudi chabwino tathokoza dzina lichasiromata dzinaangana nemufaya bado siyongazatebadesabona leya ndimene ndachezera ndi munthu amene tinali naye kuno kudedza. Ndathokoza kwambiri. Apa tipite kwa Mphatso Mbang'ombe wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya anzathu kuplanta yako mwadzuka bwanji? Kunonso kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko nkhotakota nda kudowa ndili ndi malawi mmodzi pa trading center ya Mponera imene amene akufuna ndithu ayilepo mlomo pa nkhani imeneyi. Akulu tanena ni dzina lanu lija komanso kuti mukuchokera kuti? Ine dzina langa ndi Stephen Okomatani Chapunda kuno Mponera trading center. Chabwino chaka cha 2025 mwachiona bwanji kumbali ya nkhani ya zachuma nkhani ya ndale nkhani ya zakudya komanso mwina nkhani zachitukuko minuyo ngati Malawi mwachiona bwanji? Ineyo kuno kudowa ngati zika chaka cha 2025 chinali chaka chovuta chaka cha masautso chifukwa tikakamba kunkhani ya chakudya
munthu wanjala amakhala munthu olusa kwambiri ndipo amakhala kuchita chinthu chimene chiliponse choopsa chifukwa amakhala kuti mthupi mwake mulibe chilichonse. Chakudya chakhala chovuta kwambiri ndipo munthu inonso mtolangani mwachithazo mwapita ku ntchito chileno kuti mwadya mukanakhala kuti simunadye mukadakhala upanda nthawi kuchita china chilichonse. Ndiye munthu woti wadya amakhala munthu kuti anachita china chilichonse chothekera kuti atikire vuto la Malawi ngati mzika. Tikapita ku nkhani ya zachuma ini ndiovuta kwambiri chithazo munthu kuti ukagule galimoto umapeze kunena kuti koma umakhala ngati kuti ukafusa mtengo wa ndege koma useze ndi galimoto chifukwa kuti chuma sikuyenda bwino. Anthu andale amagwiritsa ntchito anthu mosayenerera chifukwa chimene kunena kuti tikamakhala iwowo ali pambali chifukwa chimene kuti akulamulira anthu sakulamulira zinyama. Ndiye pachifukwa chimene chocho akulephera anthu aja kuwachitira chifuniro chawo. Chabwino nkhani tiyang'ane mmene munazionera inu nkhani za chakudya nkhani za mitengo ya zinthu mchaka chimenechi zinali bwanji? Nkhani ya chakudya nkhani ya kugula zipangizo kugula zinthu modula kwambiri chifukwa chonena kuti mafuta anafika pokira kwambiri. Ineyo ndinagula mafuta 2 liters 24,000 kwa chimene chiki ndichosa kwambiri nthawi imene idagwira ntchito zina zake koma nthawi imene idalowa kuboma idagwira ntchito zosayenera momwe ikadagwira ntchito zene tikhala tikula katundu modula kwambiri tugawanane kamagula 60,000 kwa chimene chimakhala chinthu chotowa kwambiri pa nkhani ya kukwera zinthu pa mtengo muno mu Malawi. Zezi mukati zimene zizi timafuna amenenso alipo panowa atengerepo phunziro amene atenga boma kumenewa atengerepo phunziro nena kuti panopa Malawi si Malawi wakaleo kuti amamupusisa panopa Malawi adapenya ayenera achite chimene chikuoneka pa ground muchifukwa chake akachite chibana nawonso angosindikira muboma muchifukwa amene achite zinthu zimene Malawi akufuna. Chabwino mwachidule munena kuti chaka chimenechi chinali chokhoma kwambiri. Chabwino Leya mmene akunenera akuluwa ndithu ndi mmenemo tamaliza motero. Athokoza kwambiri Mphaso Mbang'ombe kuchokera ku Dowa. Timalize ndi Blessings Makuwira tacheza ndi Malawi amene uli naye kumeneko. Zimene anthu samazembekezera ndero kuya kuti no angati mayemera lo kumene ndire kusoza kuspera mozi omwe ndi soza kumene imakhaza kupita kwambiri kwa FM leno tikapita kumbali yo ifa zathu lero na munthu ja sabuto ja lero zopita kwambiri pamachitira ifa zathu zoti imakhaza kupita kwambiri kwa tingalero kuti zinali kokoza amachita kuzikoza kuti ate ngati ifa ya maya amene wako kuzuja ifa amene je ndopita kwambiri anthu aja tingopempha bomba kuti anthu amene agwidwa aja alandije chilango chokwanira kuti mwina mwake ena atengerepo phunziro ufuna kuchepesa chitidwe umenewo. Ndipemphe kuso kumbali ya fertilizer panopa ambiri fertilizer sanakule boma ine kulipempha kuti lipangire kuti mmene kuti moyo wa munthu ndikudya yakudya kuti chipeza chifunika fertilizer okwanira ndi fertilizer panopa chimanga chikumasula china chamba kupota umene china chamba kuphatika koma chilibe fertilizer ndi fertilizer sanakule akula lino tikupempha boma atipange ndongosolo pa nkhani zakudya. Moyo wa munthu ndikudya boma lipite changu pa nkhani ya fertilizer mmene wamaliza wanangwa amakhala pano chafulumira manda mauno wairese koma malo mwa ine ndi tonse akuno ku Times Radio tikuwafunira Amalawi maka okonda program imene yakulinji chaka chopambana cha 2026. Chabwino tamaliza motero ine ndi Leya Malekano ndikuthokozenso nonse kuti munali pamenepo kupereka support komanso kupereka maganizo anu mu program imeneyi yakulinji mchaka chimene cha 2025 komanso akatswiri amene timakhala nawo komanso anthu andale ena amene takhala tikucheza nawo mu program imeneyi yakulinji mchaka chimene cha 2025 ndipo 2026 tikukhulupirira kuti tibweranso ndithu moto kupatsirani nkhani zosiyanasiyana zimene zikhale zikuchitika mdziko lino la Malawi mchaka chimene cha 2026. Ine ndi Leya Malekano ndikufunireni chaka chopambana cha 2026 mwakuma nonse.